Ég heiti Sverrir Örvar Elfsen. Ég í Taiwan og ég að fara að keppa heimsmeistaramóti og úrtöngum fyrir Ólympíuleika unglinga. Já, ná, æfingarnar hafa verið mjög góðar, það hafa verið mjög erfiðar, það hafa verið æft mikið, það er morgunæfingar klukkan 6 á morgnana og við erum að æfa svona 8-9 sinnum í viku. Jú, það er mjög erfitt allavega, mjög eins þriðjudagarnir eru erfiðustu æfingardagarnir og þá æfum við alveg 3-4 klukkutíma á dag. En finnst þér að skila betri árangur eða að æfa svona vel? Já, mikið betri árangur. Við erum 6, það er 1 foreldri, 2 þjálfarar og 3 keppendur. Á Ólympíuleikunum eru 63 í flokknum mínum og ég keppi í 55 kíló. Já, ég keppi í Belgíu og hann vann bronsaður mótin á Gull og Trelleborg. Hvernig líst þér á hann? Bara mjög vel, þú veist, ég að koma inn til að keppa því þannig að ég stóra keppendur, þannig að það bara gott að fara að keppa því. Það finnst bara betri keppendur að reyna fæði keppa því vanilega, svo ég geti, finnst það orðið betri. Já, ég búin að æfa fremri fótum mig mikið og hraðan svolítið mikið og höfuðspark mjög vel. Hvernig hefur það gengið? Það hefur gengið mjög vel. Heldur þú getið nýtt þér eitthvað á mótinu? Já, Af því að ég legg mig kannski meira fram á æfingum og ég mæta á eins margar æfingar ég get og ég bara gerum alltaf mitt besta. Já, það bara, þú veist, ef ertu til dæmis 55 kíló, það verður að vera undir 55 kíló og það er bara mínus og sumir flokkar eru plús, það er þungavíkt og það er alltaf bara einn flokkur þannig. Af hverju eru svona flokkar? Svo að keppendur fái bara, þú veist, Fá ég sangjaðum mótherja. Ég þurfti ekki að létta mig mikið verið þetta mót, en þú veist, ef ég er að létta mig á, þú veist, borða ég lítið salt og lítið krydd og drekk mikið vatn og séðan drekk ég lítið vatn á síðustu tveimur dögunum fyrir vigtunina. Til þess að keppa við léttari andstæðing, þú veist, svo þess ég ekki keppa við og það því að, þú veist, flestir létta sig alltaf fyrir mót og það er að keppa, þú veist, í flokki sem er kannski 59 og þeir eru 56 kíló þá eru þeir kannski að keppa við einhverja strák sem eru 62 kíló, 61 kíló. Mér finnst það að vera skemmtilegast á íþróttina, veist. Þannig að ef ég var ekki að taka um dóð, var ég ekki búin að fara svona oft út. Það er bara, veist, ferðalagið og síðan eru mikið betri keppendur og erfiðar að vinna verðlaun og svona, bara, það er allt mikið erfiðar að keppa út eða en að keppa ef þú veist heima. Ég hlusta oftast bara tónlist og þannig að hann kom mér í gang og síðan er ég bara peppaður í barndagann og það var alltaf lag. Bara byrja snemma, þú veist, bara, þú veist, ég byrjaði ekkert alveg strax að fattur æfa fullu og svona, ég var alltaf bara æfa tækum dó, en síðan þegar ég var orðinn 13 ára gamall, þá fatt að ég mig langaði að verða mjög góður og þá byrjaði ég að æfa mig mikið. Vist, ef að einhverju 10 ára, 9 ára, 8 ára krakka byrja bara að æfa fullu og leggja allt í æfingarnar og geta þær alveg ná mjög langt. Já, bara takk fyrir stuðningin og alla styrkina, þannig að hjálpaði mér mikið að komast á það mót.